Bonjour à tous, je reviens aujourd'hui avec cette leçon qui a été très demandée. كيف تتعرف في الفرنسية على الكلمة المذكرة والمؤنثة؟ إذا كنا نعرف الكلمة فهذا سهل. غالبا في اللغة الفرنسية لا توجد قواعد للتفريق بين الاسم المؤنث والاسم المذكر. يجب فقط معرفة الكلمة إن كانت مذكرة أو مؤنثة. لكن هناك طريقة أخرى وهي النظر إلى لترمينيزون أواخر الكلمة. هناك بعض الأواخر نستطيع من خلالها أن نعرف هل اسم ذكر أو مؤنث، لكن لا تطبق على كل النهايات، وخاصة أيضا توجد استثناءات. أكمل الفيديو معي لتتعرف على هذه النهايات. نبدأ بالماسكولين الذي هو المذكر. كل الكلمات التي تنتهي بهذه الحروف, tous les noms qui finissent avec ces terminaisons bien précises sont des noms masculins. كل الكلمات التي تنتهي بهذه هي في القاعدة مذكر، لكن بالطبع توجد استثناءات سوف نبينها في الفيديو. ابقوا معنا لتعرفوا ما هي الاستثناءات. إذن القاعدة للمذكر هي أن الكلمات التي تنتهي بمو أو أ إزم أل وار ي أج أون أي أن أو إر ين كلها كلمات مذكرة. نبدأ الآن بالكلمات التي تنتهي بأج. Les noms qui finissent avec la terminaison أج. القاعدة هي أن هذه الكلمات هي كلمات مذكرة. هنا بعض الأمثلة: mariage, on dit un mariage, un âge, un arbitrage, un arrivage, le chômage, un chauffage. إذن كل هذه الكلمات هي مذكرة، لكن ما هي الاستثناءات لهذه القاعدة؟ هي أن هذه الكلمات مؤنثة التي هي image, plage, cage, page, rage, nage, embâche. هذه هي كلمات مؤنثة. أما الباقي كل الكلمات التي تنتهي بأج هي كلمات مذكرة. Tous les noms qui finissent avec âge, sauf image, plage, cage, page, rage, nage, embâche, sont des noms masculins. Tous les noms qui finissent avec R, c'est des noms masculins. كل الكلمات التي تنتهي ب R هي في القاعدة كلمات مذكرة. أمثلة عن هذا: retardataire, calcaire, un calvaire. لكن توجد استثناءين فقط في هذه الحالة، هي une paire, une affaire qui sont féminins. هذه الكلمات مؤنثة. أما باقي الكلمات التي تنتهي ب R, A, I, R, E هي كلمات مذكرة. الكلمات التي تنتهي ب O, E, A, U هي كلمات مذكرة. C'est masculin. مثل cadeau, manteau, chapeau, oiseau. توجد استثناء واحد لهذه القاعدة الذي هو l'eau, الماء، الذي هو كلمة مؤنثة في اللغة الفرنسية. À part ça, tous les noms qui finissent par O, c'est des noms masculins. الكلمات التي تنتهي ب MENT هي كلمات مذكرة. Tous les noms qui finissent par MENT, c'est des noms masculins. Des exemples: appartement, monument, logement. كل الكلمات التي تنتهي ب isme, ISME, tous les noms qui finissent par isme, c'est des noms masculins. هي كلمات مذكرة. أمثلة عن هذا: organisme, métabolisme, mécanisme. الكلمات التي تنتهي ب al في النهاية, tous les noms qui finissent avec al,
c'est des noms masculins. كل الكلمات التي تنتهي بال في الأخير هي كلمات مذكرة في اللغة الفرنسية. مثلا cheval, hôpital, animal, littoral. Les noms qui finissent par IE, IER, sont des noms masculins. كل الكلمات الفرنسية التي تنتهي ب IE, IER هي كلمات مذكرة. أمثلة عن هذا palmier, olivier. الكلمات التي تنتهي ب I والذي يكتب ب AIL هي كلمات مذكرة في اللغة الفرنسية. Les noms qui finissent par I sont des noms masculins en langue française. Exemple, portail, bétail, bail, détail, ail, l'ail. En français, les noms qui finissent par AT, c'est des noms masculins. الكلمات التي تنتهي ب AT في اللغة الفرنسية هي كلمات مذكرة. وأنوه إلى أن AT في النهاية يقرأ فقط A وأن T في الأخير هو حرف صامت. مثال, on dit un doctorat, un rectorat, un apostat. هي كلها كلمات مذكرة. الكلمات التي تنتهي ب ي وهي IEN في الأخير هي كلمات مذكرة. مثال électricien, comédien, mécanicien. أيضا الكلمات التي تنتهي ب OT à la fin هي كلمات مذكرة. وأيضا في هذا المثال OT ينطق O à la fin لأن T صامت. أمثلة عن هذه الكلمات chariot, tricot, robot, sabot. كلها كلمات مذكرة masculine. نهاية أخرى للكلمة تعرفنا على أنها مذكر هي OIR التي تنتهي ب OIR. Les noms qui finissent par OIR, c'est des noms masculins. Exemple, soir, tiroir. Les noms qui finissent par ON, c'est des noms masculins. الكلمات التي تنتهي ب ON هي كلمات مذكرة. مثال un violon, un abondant, un salon. الآن ننتقل إلى الكلمات المؤنثة. كيف نتعرف على كلمات مؤنثة من خلال أواخر الكلمات. Comment repérer ou savoir qu'un nom est féminin à partir des terminaisons. Ces terminaisons-là nous indiquent que le nom est féminin. لكن بوجود استثناءات. Mais il y a des exceptions. Ces terminaisons-là sont sion, ons, euse, ans, et, i, el, ur, te, is, tud, es, ad, is. Les noms qui finissent par ENCE, ons, sont des noms féminins. الكلمات التي تنتهي ب ons هي غالبا كلمات مؤنثة. مثال patience, licence, une latence, une science. باستثناء كلمة silence وهي كلمة مذكرة. الكلمات التي تنتهي ب is هي كلمات مؤنثة. مثلا varice, tutrice, traductrice. لكن يوجد استثناءات. مثلا supplice, on dit un supplice هي كلمة مذكرة. Et propice qui est à la fois féminin et masculin. الكلمة propice أو l'adjectif propice هو يستعمل للمذكر والمؤنث في آن واحد. Les noms qui finissent par ans, ANCE, sont des noms féminins. الكلمات التي تنتهي ب ans مثلا croyance, confiance, vigilance هي كلمات مؤنثة في اللغة الفرنسية. كل الكلمات التي تنتهي بسيون في الأخير TION هي كلمات مؤنثة في الفرنسية. Tous les noms qui finissent par sion, c'est des noms féminins. Exemple, nation,
une correction, une action. Les noms qui finissent par E, de T, E, c'est des noms féminins. مثل bicyclette, une vignette, une trottinette. كلها كلمات مؤنثة. الكلمات التي تنتهي ب E, de L, E, L, هي كلمات مؤنثة. Tous les noms qui finissent par L, c'est des noms féminins. Exemple, vaisselle, voyelle, ruelle. Les noms finissant par UR sont des noms de nature féminine. الكلمات التي تنتهي ب UR هي كلمات مؤنثة. مثال nature, lecture, ordure, parure. نهاية أخرى أيضا تعرفنا على أن الكلمة هي مؤنثة في الفرنسية هي euse, E-U-S-E. مثلا chanteuse, vineuse, voleuse. Tous les noms qui finissent par euse sont des noms féminins. Les noms qui finissent par IE sont des noms féminins. الكلمات التي تنتهي ب IE هي كلمات مؤنثة في اللغة الفرنسية. مثلا une zoologie, une technologie, une vie. Les noms qui finissent par T, qui est TE accent, sont des noms féminins. Exemple, validité, utilité, variété. Les noms qui finissent par E2SE sont des noms féminins. الكلمات التي تنتهي ب E2SE بدون استثناء هي كلمات مؤنثة. مثال petitesse, presse, la politesse. قاعدة أخرى تعرفنا على أن الكلمة مؤنثة هي النهاية ب tude. Tous les noms qui finissent par tude en français sont féminins. مثال étude, multitude, longitude. Tous les noms qui finissent par ad sont des noms féminins. Exemple, une pommade, une noyade, une myriade. الكلمات التي تنتهي ب ISE is بالفرنسية هي كلمات مؤنثة. مثال عن هذا valise, sottise, remise.